Ja biem Choržove chyba, neviem, 3 miesiące temu alebo 4, čili spotkałem z tymi, ešte s Malinou, Šindro i tak ďalej, s tými grałem, ale za ten rok, co už nie jestem v Choržove, no dużo ľudí tam nezostalo, co bylo v mojej ekipie. Ale fajnie, jutro ešte pogadáme, niša nebylo dużo času na to, ale jutro ešte pogadám s chlopakami, oczywiście, ktorý kým poznám. Oczywiście znám, ale tylko z gazety, televízii, nepracowałem s ním. Ale oczywiście jestem szczęśliwy, że Chorzów tak dobrze gra. Wspominam sa tylko na dobrego. Kibice byli fantastyczni. Wyniki też. Brakowa szkoda tego, że sme tego pierwszego miejsca nie prowadzili. Ten 2 roky temu czy 3 lata temu byliśmy blisko tego jednego szanuje. Alebo tam 2 razy sme byli vo finále puchárach i neudalo się. To je tylko škoda, ale všetko dobré tam bylo. Najviacej času trzymajem tam chyba Silesi. Tam byli také fajní kelnerky z Pizza Hut. Oni zawsze uśmiewali, poznaliśmy się 5 lat. Potem no, dużo ludzi tam było, co byli fajni. Nie chcę nikogo osobiście powiedzieć, ale dużo tam było. Fajnie, Polacy są fajni ludzie. Zapraszam do oglądania TV Niebieski. Poprosím, abyste pozerali TV Niebieski. Szeretném, ha néznétek a Nebeszki TV-t. Straka Gábor. Ďakujem, köszönöm.